mbura. Lasima torore ng'aki togokora omokia. Na ebinto ebi bire ntagete gokwana ase engencho y'amasikani y'omwana Eve osirete, ng'a eche chinyinge aiga gusii lasima tokore. Ntogokora amagenderero ase abanto bakuga korwa January mpaka December. Tokwenda gokora omoradi oyomo esegi yabo. Tokoenda nonya ne ebasari y'omwana, ebasari, amasasi akora ki? Akwa. Tokoenda amatanga buna aya, esegi yakora ki? Yakwa. Na sababu teiyo, simba bwangire eh, oboibi bwarenge iga iga, mbogenderera. Pastor orande iga iga, aye baba onywete nobwate enyangi. Toranywa. Eye nigo yaya, I'm told it's a pre-wedding, pre-wedding. Koro ninche ninche enyangi eye. Pastor, entaete ntebe ebinto bibere. Ekanisa you must be on the knee ko condemn any violence, any type of violence. Nonya neyio ere stage managed, lazima ebe condemned. Ekiagera iga iga yaani karasarie eria omanyete onye otaete goita esese karanywe erieta ki? Ribe. Orokire na Simba nomonto omobare omobe nakorire obokambeini, nabeire omogabana. Egasi yane nogokora egasi. Oboibi abanto baminto bwarenge bosongo iga, epaara okonyora etakoriri, chikontractor chiarenge korwa chipaara isano, chiakora isato, ibere nchiabanto baika omobuko. Eyende ekorokwa ng'a Simba Road, gose ekorokwa ng'a Simba Ibrahim Ongubo Road. Pari eye monyerero ba, yaani ere iga iga bobaracho. Yaya. Epari ende ekare monyerero. Gogochia konyirigi teiyo. Abanto mokoigwa bakwoga buna chicontractor mbari kogokwana ne egavana, bakwana ne chicontractor, banyora epercentage yabo, batara. Nabatebia ng'a inche egasi yane ngokora mpaka baikire ase bono barigirie abajumbe na barabwo babe chibroker. Nkobatebia ng'aki inche ntaba mogaka. 24/7 inde alert. Mpaka naro moiso onde naigwa omonto onde nere agonchokana ng'a ntakwasente agonchokana ngatebia chicontractor stop that business ng'a omonto naro ororo ogosangereria 30% oire na simba enyagitari aria ng'a chibesa echi chigosangereriwa chiacha bwone Twabagana nabeke ebenki, ng'aki orasangererie chibesa goetera omotandao chike botonto chimanye gocha gocha ebenki. Abanto baminto Nyaritari yaito matega baye ngosangereria milioni arobaini na saba chioka emetienyi etato korwa ngatacha epipe yoboibi bono iga togosangereria milioni mia mbili. Obororo moigwete abanto obwate iga bakwoga ng'a oh Simba akana pending bills, oh Simba nkobatebia ng'a onye omonto gakorete egasi gaki mogwancha mwakane lakini aiga na ekanisa ekanisa nere iga y'abapastor bane mbare iga iga nonya ninwe abanyene mwanchete ng'akane embeo. Abanto baminto, ntagete nkore ngoteba iga, ase chiward chionsi 45 chia county ya Kisii, ngokora ande egasi eria Nyasae antomire. Baria bande motaramanya buya, nasometigwe ekanisa. The Seventh Day Adventist. Ngateba ng'a koba moyo nokoba omonyakeene. Na igoro banto bao ore omorero okora ki? Mbagosoa. Na inche ninyegenete boigo, na inche tinkonyara gokora egento kando na keria nasometigwe ase ekanisa. I'm, I'm, I'm happy that the church can see it, the church can smell, the church can talk. Nkwere ngoteba iga, abanto baminto, omwalimu, ase engencho omwana ogo nararete, kaba omoremu. Intwe omanyete nabo togokwana igoro omo- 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 omofather aye nkorandia, ng'a okonyora omwana omoke okure, omoibori oansa korera, gaki ataye gokina. Gaki ng'aki akwa kare omoke, gaki nagende nonya esukuru. Ekero aikire esukuru onye okure, gaki tari gokora nonya university. Onye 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 okorire esukuru, gaki tari konyora na egasi aragerie gento ki eke? Abaibori baye. Kagokwa, gose tata omwabo kagokwa gose mama omwabo, gaki tarenge gokora ki? Tarenge koraria toramorageria. Amakweri aya aare kera ase, at every stage, take heart. The family you as omwalimu.